Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a Bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Helo bawb! Dych chi'n barod am stori fach hapus? Wel dewch, grewch eich hun yn gyffyrddus. Heddiw, stori sy'n dathlu bod pawb yn wahanol gawn ni. Wyt ti'n cofio Jungle? Roedd Cyw a'r anifeiliad wedi bod yn gwylio Cymru yn chwarae rygbi. Ac am fod Cymru wedi ennill, roedden nhw eisiau chwarae rygbi tu allan fel eu harwyr. Ond, oedd hi'n bwrw glaw. Um, be am chwarae cuddio? Meddai Cyw. Ia, cuddio, cytunodd pawb yn hapus. Tra oedd Cyw yn cyfri i ddeg, ath yr anifeiliaid i gyd i guddio. Jangle tu ôl i'r lamp, Plwmp tu ôl i'r llenni, Deryn tu ôl i'r polyn llenni, Llew tu ôl y bwr, Bolgi tu ôl y gadar, a Triog o dan y carpad bach. Dwi'n dod i chwilio! gwaeddodd Cyw. Ond, Pan agorodd Cyw ei llygad ac edrych o'i chwmpas, dechreuodd hi chwerthin wrth weld gwddw hir Jangle yn amlwg uwch ben y lamp. Dwi'n medru dy weld di! Pwy? atebodd Jangle yn dal i gau ei llygaid. Jangle! O, meddai Jangle wrth agor ei llygad yn siomedig. O, paid â phoeni, meddai Cyw. Mi gei di bump eiliad arall gen i. Ath Jangle i guddio eto, tra oedd Cyw yn cyfri'n uchel. Un, dau, tri, pedwar, bump! Dwi'n dod i chwilio, meddai Cyw eto. Ond daeth Cyw o hyd i Jangle yn syth, gan fod ei phen i'w weld yn glir uwchben y drych. O, dim eto, meddai Jangle yn drist. O, dwi byth yn gallu cuddio. Dwi rhy dal. Pam na fedra i fod fel pawb arall? Dechreuodd Jangle grio. Doedd hi byth yn medru chwarae cuddio. O, Jangle, meddai Cyw. Os fysa chdi, fel pawb arall, sa chdi methu cyrraedd y dail uchel ar y coed? Os fysa chdi, fel pawb arall, sa chdi methu gweld yn bell? ychwanegodd Plwmp. Os fysa chdi, fel pawb arall, sa chdi methu dystio'r nenfwd, ychwanegodd Deryn. Os fysa chdi, fel pawb arall, sa chdi methu rhoi reid ar dy gefn i bawb yr un pryd, ychwanegodd Llew. Os fysa chdi, fel pawb arall, sa chdi methu cuddio dy siocled yn y cwpwrdd uchel, ychwanegodd Bolgi. Os fysa chdi, fel pawb arall, fysa chdi methu curo pawb wrth chwarae hula hoop, ychwanegodd Triog. Meddyliodd Jangle am y peth, ac yn raddol trodd y dagrau yn wên. Er ei bod hi'n methu gwneud un peth, roedd hi'n medru gwneud llawer o bethau eraill. Er mod i'n drwm, dwi'n medru cofio'r llefydd gorau i guddio, medda Plwmp. Er mod i'n fach, dwi'n medru cyrraedd llefydd uwch na neb arall, medda Deryn. Er mod i'n farus, dwi'n medru arogli lle mae pawb arall o hyd, medda Bolgi. Er mod i'n ddiog, dwi yn gyflym iawn pan dwi yn symud, medda Llew. Ac er mod i ddim yn gyflym, dwi'n glyfar, medda Triog. Dylen ni fel tîm rygbi, medda Cyw yn gyffroes. Pawb o wahanol faint. Rei'n well am gicio, rei'n well am redag, a rei yn well mewn sgrym. Rei'n taclo'n gry, rei'n taflu'n bell, a rei'n meddwl be i wneud nesa. Erbyn hyn, oedd y glaw wedi stopio, felly ath pawb allan i chwarae rygbi. A'r peth cyntaf nath Jungle oedd sgorio cais efo'i gwddw hir. Oedd pawb yn dathlu. Dathlu i bod hi wedi stopio bwrw. Dathlu bod Cymru wedi ennill. A dathlu i bod nhw i gyd yn wahanol. Pan mae'n hwyr ac yn dechrau nosi, does na'm byd gwell nag oes na stori fach cyn cysgu. Nos da bawb. Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.